Абар ҩымчыбжьара аахыс ҳтәылаҿы иазгәаҭоуп акоронавирустә инфекциа здырбало ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара аизҳара ишалагаз. Аҟәатәи ахәыҷтәы поликлиникаҿы хазы иаартуп амбулаториатә уада. Уаҟа акоронавирус зыдбало ахәыҷқәа рыԥҳақәа ирзыӡырҩуеит, рҭагылазаашьа иахәаԥшуеит, анаҩс ирыхәҭоу ахәшәқәа рзылырҩаауеит. Иара убасгьы араҟа ПЦР-тестқәа ргоит. Поликлиникаҿы иаартуп амбулатортә кабинет ахәыҷқәа аковид зыхьуа иахьрыдыркыло. Уа аҳақьым дгәеиҭоит, иҭагылазаашьа гәеиҭоит. Ахәыҷы аҩныҟа дышьҭны, аназначениеқәа иҭаны иауазар, аҩныҟа дҳашьҭуеит. Ахәыҷы иҭагылазаашьа цәгьазар, ахәыҷтәы хәышәтәырҭахь дҳашьҭуеит. Асааҭ 9 рыбжа инаркны 12-нӡа ПЦР анализ ҟаҳҵоит. Ус акабинет аус ауеит 9 рыбжа инаркны асааҭ 6 рҟынӡа. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, уажә иҟоуп аԥхын аамҭазы ицәырҵуа еиуеиԥшым аҿкқәагьы, аха убри аан акоронавируси урҭ авирусқәеи рсимптомқәа еиԥшуп. Убри ачымазара ковид ҳәа изышьҭоу, уажәы еиҳараӡак кишечная инфекциа ҳәа изышьҭоу ачымазара асимптомқәа еиԥшуп. Аҭаацәа ахәыҷы рҭагылазаашьа рбозар, ихымҩаԥгашьа бзиазар, аха ишоурада акагьы имамзар, ахәыҷы дыхәмаруазар, ишоура ианылақәлак ашьҭахь ихымҩаԥгашьа бзиазар, акрифозар, ашәара ҟарымҵароуп. Амбулатортә центр аполиклиникаҿы аус аҳуеит асааҭ 6 рҟынӡа. Ахәыҷы иҭагылазаашьа гәаҭаны, ахәшьара иҭаны, иқәнаго, ихәҭоу аназначениеқәа зегьы шәаҳҭоит. Акоронавирус зыдбало ахәыҷы раԥхьаӡа иргыланы ақалақьтә хәыҷтәы поликлиникахь днаргоит. Аҳақьым данихәаԥшлак анаҩс иаҭахны иҟалозар, дрышьҭуеит ахәыҷтәы хәышәтәырҭахь. Уаҟа ашәахьы инаркны аусура иалагеит обсервациатә ҟәша. Аус ауеит ара ҳаҿы обсервациа ҳәа изышьҭоу, уи уаанӡа иҳамаӡамызт, избанзар уи иҭахны иҳаԥхьаӡаӡомызт ахәыҷқәа, ус, нас, ицәгьаны изхызгоз аӡәгьы дыҟаӡамызт аҟынтәи, уажәы иааҳартит иара. Нас уи схы нарханы исҳәарц сҭахуп, иара маршрутизациа ҳәа изышьҭоу, уи арахь еиханы иаразнак капельница ҳҭахуп, ашәымҵар ауам ҳәа иаауа, ҳара ус иҳадаҳкылаӡом, уи аҳақьым дихәаԥшны, иара ихәҭоуп ҳәа иԥхьаӡаны иҟаимҵозар, ус исҭахуп иҟашәҵа ҳәа, ус убри иаҳарц сҭахуп. Нас исҳәарц сҭахуп, участковый ҳақьым ҳәа изышьҭоу, убырҭ ҭелла рыҽрымданы, убырҭ ирарҳәоит, абас, ма агәҩара ҳамоуп, ма иҳахьит, егьи, нас иҟаҵатәу, иахьцатәу, иахьаатәу рарҳәоит. Ус дара рхала иӡбаны абра иаҳҭахуп, абас ус ауӡом. Згәабзиара аҭагылазаашьа бжьаратәу ахәыҷқәа уаҟа ирхәышәтәлоит. Зҭагылазаашьа уадаҩу дҟалар, ирышьҭуеит Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭахь. Аҟәатәи ахәыҷтәы хәышәтәырҭа аҳақьым хада иажәақәа рыла, обсервациа аартуижьҭеи зҭагылазаашьа уадаҩу аӡәгьы даанамгац. Иахьатәи аамҭазы, нас, иацы ауп аусура ианалагаз, иацы хәҩык убра ахәыҷқәа, иара, нас, рдаахьы ахәшә рылаҵаны, убыс хәҩык, иахьа макьана ҩыџьа роуп иҟоу, уи, нас, ишьҭоу ҳәа уа, ишьҭоу ҳәа дҳамоу, уа ишьҭаҳҵаӡом. Ишьҭаҵаны, нас, ирҭаху апроцедура рызуны, нас аҩныҟа ицоит. Ҳтәылаҿы иҟоу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа гәаҭаны, аҳақьымцәа изныкымкәа аҳәара ҟарҵоит ауааԥсыра аилкаара аарԥшны рхы рыхьчаларц. Иҳәатәуп, акоронавирус ҿкы адагьы ишыҟоу егьырҭ ачымазарақәагьы, урҭгьы ирҭахуп ахәышәтәра, убри азыҳәан иазымхар ауеит аҳақьымцәа рымчқәа. Абри ауаа рацәаны иахьеизо убри ҳаҟәымҵыр, иахьа даараӡа ауаа ишәарҭара ҳҭагылоуп. Нас ишахәҭоу еиԥш асабра дырхаҵаны, рнапқәа ӡәӡәаны, ахәыҷқәагьы ирыманы, нас абҩыза амероприатиа иахьоу имнеиуа, иахьынӡауала иаҳа имаҷны еибабо убыс иҟаҵатәуп. Дасу ахдырра аарԥшны, аҳақьымцәа ирҳәо абжьгарақәа ҳрызхәыцны, иҳахьчап ҳааигәа иҟоу ауаа. Зегь ҳанеидгыла, ҳаиааиуеит адунеи зегьы зымҽханакыз ковид 19. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра.